man bandu kam kekelengen kami. Uga beritandu Moria, tentu dengan semangat sukacita si bereken Tuhan man banta kerina. Mari sibereken waktuta untuk banci ikut ngorati Kata Dibata, sibukaken perukurenta dengan semangat sukacita si lit i bas kita kerina, radu ras kita iperlengkapi arah Kata Dibata si menjadi bahan PA Morianta minggu enda. Jadi sope ibeseh kami renungen enda, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Ajari kami tetap, Tuhan, lako banci ngergaken Kam, nggejapken kiniulin ras kekelengenndu si jadi ulu gegeh man kami kerina. Pepayo katandu si banci ipeseh kami, pengasup kami kerina guna banci ngaloken ras ndalankenca. I bas Kristus enda me pengarapen pertoton kami. Amin. Moria kekelengen kami, mari sioge Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Morianta minggu enda, erpalasken Masmur 148 ayat 1 seh ku bas ayat 14, iogeken kami kata enda man banta kerina, bagenda katana. Langit ras doni muji Tuhan. Pujilah Tuhan. Pujilah Tuhan i Surga nari, o kam kerina si ringan i bas ingan si meganjangna. O kam malekat-malekatna, pujilah Ia. Pujilah Ia, o kam kerina tentera Surga. Pujilah Ia, o matawari ras bulan, pujilah Ia, o bintang-bintang si ersinalsal. Pujilah Ia, o langit si meganjangna, pujilah Ia, o kam si lit i datas langit. Kerina min muji Tuhan, sebab Ia si merentahkenca maka kerina e jadi. Kerina tinepa e itetapkenNa i bas inganna seh rasa lalap, janah la banci la ipatuhina. Pujilah Tuhan, o isi doni kerina, o naga lawit ras lawit si mbagesna, o kilap ras baho, salju ras embun, angin si erpiu si patuh man perentahNa. Pujilah Tuhan, o uruk-uruk ras deleng-deleng, o kerina kayu si erbuah dingen kerangen kerina. O rubia-rubia si melemuk ras si meliar, o rubia-rubia si njoler dingen perik-perik kerina. Pujilah Ia, o raja-raja ras bangsa-bangsa, o si biak raja bage pe penguasa si deban. O anak perana si nguda-nguda, o kam kerina orang tua ras anak-anak. Berelah maka kerina muji Tuhan, sebab gelarNa ganjangen kap asangken kerina gelar, kemulianNa ganjangen asa doni ras langit. Ia si mere gegeh man bangsaNa, man kerina bangsa Israel kekelengenNa, erkiteken si e kerina bangsaNa muji Ia. Pujilah Tuhan. Cibarenda me pengogenta. Syalom Moria, uga beritandu. Moria kekelengen kami i bas Tuhan i ja pa pe kam ringan. Uga pe keberadaanndu i bas paksa si genduari, tetap semangat dan memiliki keyakinan yang kuat. Pengarapenta la banci bene dingen mobah. Uga pe kecibal kegeluhenta paksa genduari. Semangat e erbahanca dat kita nanamna kita megegeh i bas pengarak-ngarak Tuhan. Moria kekelengen kami, minggu enda tema si ipeseh man banta, radu ras muji Tuhan. Tentuna i bas kita nggeluh i bas doni enda, muji Tuhan bukan barang langka bagi kita. Muji Tuhan e situhuna salah sada kewajiben kalak si tek man Dibata. Enggo kewajiben, berarti la banci lang, wajib kita memuji Tuhan. Engkai maka kita muji Tuhan? Mari kita belajar arah persinget si pertama lebe, Masmur 150 ayat 1 seh 6, ningetken kita bahwa kai kin gunana kita memuji Tuhan i bas kegeluhenta. Jelas ipersingeti jenda. Karena Allah kita adalah Allah yang kudus. Karena Allah kita adalah Allah si dem alu kemulian ras kuasa si mbelin. E maka layak Dia untuk mendapat dan menerima pujian. Erkiteken Dialah Tuhan di atas segala tuhan, Raja di atas segala raja, janah guna si e me i bas PA Morianta minggu enda ipersingeti kita kerina. Ula lupa muji Tuhan. Persinget enda guna banci sidalanken i bas kegeluhenta kerina. E maka mari kerina Moria, dengan semangat sukacita ras alu dem kekelengen Tuhan, sipakeken kesempaten enda ras perukurenta, mari erlajar kita arah Kata Dibata. Masuk kita ku bas perikopta enda. secara menyeluruh Masmur 148 ningetken sada keharusan memuji Tuhan. Secara menyeluruh. Jadi ise kin si muji Dibata e? Ise kin si ipersingeti lako banci muji Dibata i bas kegeluhenna? Ibabai kita arah kata enda, tentuna si memuji Tuhan itu adalah semua bangsa, kerina bangsa. Kerina bangsa enda la erndobahen. Kai pe sukundu, i ja pe kam ringan. Uga latar belakangndu, uga kecibal kegeluhenndu, semua diharuskan memuji Tuhan. Karena itu adalah kewajiban seluruh bangsa. E maka ise nari ka tole, apakah bangsa-bangsa ngenca kerina? Lang, tapi kerina ciptaan Tuhan yang ada di langit dan yang ada di bumi. Langit ras doni, penghuni langit, penghuni doni tentu lit. Jadi ise saja si lit bas doni enda, termasuk manusia ras tinepa Dibata si debanna, memuji Tuhan. Kai si lit i bas benda-benda angkasa i langit, kerina memuji Tuhan. Jadi kerina si iajuk muji Dibata enda kerina si nasa lit i bas doni enda. Jadi arah kata enda tentu kita butuh sada pengarahen erpalasken kata enda. Uga kin carana muji Tuhan e? Apakah banci si ertiken secara leterlet, memuji Tuhan e ningen rende-rende bage saja? Lang. Kata Dibata enda mbabai kita, cara kita memuji Tuhan adalah arah perbahanenta. Uga kita arah perbahanenta kita memuji Tuhan, mempermuliakan nama Tuhan, memperlihatkan arah cara perbahanenta Dibata si ermulia. Allah dahsyat, Allah hebat dingen erkuasa, teridah i bas kita ncibalken perbahanenta. Jadi adi ngerana kita soal perbahanen, perbahanen e la itentuken dengan keinginenta. Tapi perbahanenta nggeluh i bas doni enda ditentukan oleh keinginan Sang Pemilik hidup kita, e me Dibata. Jadi adi kita nggeluh ningen i bas doni enda, melala ka nge enda erbagena kegeluhenta. Melala ka nge situasi kegeluhen si berbeda si inanami kita. Tapi kai pe si terjadi, perbahanen kalak si tek man Dibata teridah i bas perbahanenna, dia selalu memuji Tuhan. La bene kinitekenna, la bene pengarapenna, la bene akal sehatna ncibalken perbahanenna si payo i adep-adepen Tuhan. E maka cara memuji Tuhan yang kedua, arah kecibal si nasa lit i bas doni enda. La terjeng kecibalta sebagai manusia. Tapi kecibal tinepa Dibata si deban, langit, lawit, ras kerina si lit i bas doni enda, baik tumbuh-tumbuhen, baik enda binatang ataupun rubia-rubia, harus ngasup ncidahken keberadaanna bahwa dia memuji Tuhan i bas kinata ntah pe kenyataan hidup yang dia alami. Apakah lingkungan masih bisa memuji Tuhan? Nen lingkungenta genduari, lingkungan yang begitu memprihatinkan, lingkungan yang kotor, lingkungan si enggo ceda, lanai ngasup muji Dibata. E maka cibalken kerina kecibal si nasa lit i bas doni enda bahwa dia sanggup memuji Tuhan. Arah i bas ia enggo itepa Dibata i bas ingan si enggo pas, arah lingkungan si bersih ras mehuli, arah kecibal sinuan-sinuan ras pe rubia-rubia si tetap terjaga kelestarianna, arah tanggung jawabta sebagai manusia si memiliki akal pikiran si lebih tinggi dari tinepa Dibata si deban, si ngasup menjaga dan menguasai, bahkan mengarahkan, ras pe tetap mengemban makna tugas tanggung jawabta si cidahken i bas njaga tinepa Dibata si deban. Itu adalah bagian daripada kita memuji Tuhan. E maka selanjutna, katawari kin kita muji Tuhan e, e pe perlu kang. Jadi ula kari kita enda, kita memuji Tuhan adi ukurta meriah, adi sura-suranta tersehi bagi ukurta, adi kegeluhenta aman dan damai sentosa. Tapi katawari kin kita memuji Tuhan? Memuji Tuhan, kai pe ras uga pe si inanami kita, setiap hari kita memuji Tuhan. Uga beratna pe perbeben, ntah pe tantangan ataupun apapun penyakit yang kita hadapi, uga rusakna pe lingkungan e, tapi ada perjuangan kita untuk menunjukkan sikap memuji Tuhan setiap wari. Si kin memuji Tuhan ini tidak dibatasi oleh ruang dan waktu. Lit lalap si man pujin setiap hari man Tuhan. La enda ia, nderbiha aku enggo kucidahken, enggo aku ngerana, enggo aku berusaha, jem turut, la bage. Setiap hari ada kelayakan untuk kita sampaikan pujian kita kepada Tuhan. Karena perbuatan Tuhan yang ajaib bagi kehidupan kita la pernah ngadi, la pernah dibatasi oleh ruang dan waktu. Pekerjaan Tuhan, cara Tuhan memberi dirinya bagi dunia ini selalu nyata dan terbukti bahwa Dialah Raja si dem alu kuasa, Dibata si dem alu kemulian, si enggo menyataken diriNa man banta kerina. E maka i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda, adi i bas pemahamenta kita selaku tinepa Dibata, la terjeng kita pemilik dunia ini. Tapi si nasa lit i bas doni enda, berusaha kita, radu raslah kita muji Tuhan. La lit keegoisan hidup, la lit hanya mementingkan keakunta ataupun kepentingan pribadita, tapi kita semua ciptaan Tuhan si nasa lit i bas doni enda, dengan kehadiran kita memuji dan memuliakan nama Tuhan arah kehadirenNa, arah kehadirenNa ras keberadaan si mehuli si icidahkenNa i bas kegeluhenNa i bas doni enda. E maka i bas kita ngikuti PA Morianta Moria, mari sinen diskusinta. Gelah kata enda erlayas guna banci silakoken, lit denga keriahen ukurta guna banci pekena-kena kerina tinepa Dibata e, gelah banci arah kata enda semangat kita, kepedulian kita tetap terjaga ras terasah, bahkan kita lakukan. Penungkunen si pertama, dalam bentuk aksi, nina bagenda, "Kai saja si banci silakoken gelah banci teridah kita radu ras tinepa si deban muji Dibata?" Kai saja nina mungkin penungkunen nomor sada enda, si pertama lebe harus sipahami, kita nggeluh i bas doni enda, la seri latar belakangta, la seri situasi lingkungenta, la seri kemampunta. Tapi i bas kita muji Dibata e, banci saja silakoken dengan berbagai-bagai cara, atau pe banci sikataken melala kal caranta muji Tuhan. Jadi enda tentuna tergantung alu cara si banci silakoken. Ula lakokenndu alu cara si la ngasup kam ngelakokenca, apalagi la angkandu. Jadi lakokenlah dengan cara si ngasup kam ngelakokenca rikutken situasi kegeluhenndu i ja kam tading. Misalna, i bas kita muji Dibata, bahkan pekena-kena doni enda, sada hal yang perlu kita tumbuhkan di dalam diri kita adalah kiniteruken ukurta lebe. I bas kiniteruken ukur si lit i bas kita, enda me erbahanca turah pengangkan ras penggejapen si mbelin. Siapakah aku ini di matamu, Tuhan? Layakkenndu ras tempatkenndu kal aku i bas ingan si sikap ras si payo akap Dibata. I bas perukuren arah kiniteruken ukurta, mbabai kita, kita sadar diri di hadapan Tuhan, ras ngasup kita mpekena-kena lingkungen ras situasi si lit e i bas kita kerina. Ras pe arah kiniteruken ukurta enda erbahanca kita mau melayani sesama dengan perbuatan kasih. Melayani arah kegeluhen sesama. Perbuatan kasih e jadi sada orat geluh si jelas. Adi kekelengenta mbelin la terjeng memperlakukan orang lain dengan baik dan layak di mata Tuhan. Tapi tinepa Dibata si debanna pe siperlakukenlah dengan perbuatan kasih. Lingkungen si enggo ceda, lingkungen si parah e, banci siberlakuken dengan tindakan-tindakan nyata, dengan kesadaran yang begitu besar, alu kekelengen si mbelin, seh maka kita la rahan-nahan dari waktu, kemampuan, pikiran, bahkan materita untuk hadir melibatkan tinepa Dibata si deban ras perduli kita merawat ras pe memperbaiki lingkungen e, gelah lingkungen ras kita pe sebagai manusia radu ras kita muji gelar Dibata i bas kai si inanami kita arah perbahanen Dibata man banta kerina. Selain kita nggit nampati, marilah ada gerakan yang harus kita lakukan guna ngenen kai si man pekenan, gelah arah tinepa Dibata e pe terpuji gelar Tuhan. E maka penungkunen nomor sada enda, gelah kerina tinepa Dibata si debanna pe ikut muji Tuhan, tentu i jenda melibatkan yang lain, melibatkan kehadiren lingkungen e, guna melibatkan kita ka kerina, gelah i bas keterlibatenta lit kebersamanta merawat lingkungen ras pe mbereken pelayanen nandangi sesama, ras pe ngelakoken perbuatan kasih i bas kegeluhenta i bas doni enda. Nomor dua, aksi si banci sirenungken ras silakoken. Moria Runggun nikapken telu lagu pilihen si banci icidahken keluarga, guna icidahken pujin radu ras kerina anggota jabuta. Banci pilih rende ntah pe TikTok. Kegiatan enda banci itandingken antar keluarga. Enda aksi ya. Mungkin dalam kegiatan-kegiatan i bas gereja ntah i bas pelayanan-pelayanan si mungkin silakoken enda tingkat runggunlah lebe aksi enda sebagai bentuk kepedulianta ras silakoken ya, ula hanya er-TikTok ntah pe bagenda lagu pujin, tapi tidak ada aksi nyata, e ka pe labo payo. Silakoken ka enda sebagai bentuk gaung si banci ngiahken kalak si deban ras siterapken ka arahen arah perbahanenta, guna banci kita enda ncidahken pujin si mbelin man Dibata i bas kita nggeluh merawat lingkungen, hubungen sesama, ras perbuatan si mehuli mpermuliaken Dibata. Kerina perbahanenta e terpuji ras nuduhken Dibata si terpuji. Selamat mengikuti PA Morianta minggu enda. Tetap semangat, Moria. Salam kekelengen, Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Jadilah i bas kegeluhen kami, Tuhan. Muji gelarNdu si badia sada hal si enggo rutin ilakoken kami, ras enggo ka rutin ras semal ipraktekken kami i bas geluh kami. Pasu-pasu kata enda gelah erguna man kami kerina. I bas Kristus enda pertoton pengarapen kami. Amen.